Kedam tang mati jong ni phai kebarni sarsing teron langkung habe auditorium town hall di Phualong Karbi Anglong Digital News Conference mate Karbi Anglong Digital News Forum pen pater piponsi jesamet Karbi Anglong arlo digital platform along ke claim kedam apherang kiatum kiduk kisung lapen ke claim nang ji arpu aputhak kachethan kachepari ji aphan pura labangso aphan ingdeng ke thom Digicon mate Digital News Conference pamanpon. Lason si ada por phai kep apor pen Karbi Anglong Digital News Forum tiripi amaipu ratis rong pharadi deng pen Karbi Anglong Digital News Forum alama pangjar ponsi jaimek pangchingpon. Bangso pen aphi Karbi Anglong Digital News Forum kongchun bang nathan rong hanga hin pensi digital achatai long pherangki asai ki claim atum akidu ka kisung pen kosonsi kachepa jok thekji Lapen pherangki atum ki claim ki dam nangji thedung apu aputhak prek jam ahawar pen ki wanga pherangki atum aphan than pajirmi pon Lapen thu rada mai pi ki paman pon along mai phurati strong phar pen si mai chepari deng pon lo lapen Chandra Singh rong pi kachopha aluhi atum aphan ki pachinia por en pon lo Bangso ingdeng ki thom Digital News Conference ki paman pon along aluhi amana pengpen Salvation Timong Legal Advisor Bulu Terang District Child Protection Officer KCS Kong Chunbang Sunil Tokbi Pachethang Chunbang Hingchong Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Education Department EM Richard Tokbi Lapen Difu Government College along Union Body Atum Chitongdun Bang Sohut Pherangkia Sai ke claim ke dam kachepaduk krup atumaphan kangwai pon lapuson henlo News Karbi Anglong apherangki Rensing Teron Sondon Terang, Karbi Anglong Live pen Anand Terang, Karbi Anglong Today pen Sonjoy Kiling, Dipu Voice pen Atur Timong, Karbi Longre Birta pen Gretson Timong, NE Karbi Live pen Longki Rongpi, News 7 Northeast pen Sarpang Ritiso, KATV pen Priyanka Balmiki, TK News pen Philip Tiso, Birta Live pen Lawrence Lekthela pen B News 7 pen Dhoniram Ronghang atumaphan Best Digicon Correspondence Award surihini ra ingkora phonong I sitami kachophapon aluhiari deng pen pi pajirpon halapu aluhi sarpo amana peng pen kachetong dun EM Richard Tokbe phan Karbi Anglong arlo Digital Media House kereng verji advertisement lapen Digital Media House along ki claim ke dam apherang ke atum aphanta insurance avar sai thik pinangji pu ke pachini ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang along an lamthi nang pali pidam pu pusi chechak tikang News Report Karbi Anglong Live